Bueno, partner! Nabubuhog ako pa. Pag magtaral bunig ni partner sa ibong ko, bueno, partner! May manggagana na naman! Ayan! Dapat partner, makusog pala na din. Dapat, Aram mo baga, partner? Dapat buhay na buhay kita. Gari mapapasa sa eardrum ko, partner. Ayan. May manggagana mga ka-action ko yan. Isaro na naman na 5,000 pesos! So mga nag-comment, Bilog na si Mana po, Lunes, pakarayo ko ang Martes, pagsalo. Merkules. Ako daw Tabad mawagas. Ako ang masalo this time. Sige na, ako daw masalo mo yan. Sige. 1, Ayan, 2, so mga 3, lista go! ka, mga nag-comment. Woo! Diba? Mari ka magsalo Pero partner, di tan ako matuwal. Oo. Kung natuwal ka, pwedeng Dahil ako mapakinabangan. pwedeng maakusaran ining kagsadiri kanto kawan. Nanay! Partner, tayo ka baga maswerte nanay, siyang pabunutot Siyang pabunutot ta. Sige. Tararan. Kung Pasa ko sinsaya muna sa magaganakan, inyo. 5 Pasa. Mo yung ka-partner mo na ano. Para buhay na son, pipa at sangawang ko yun sa lubog ko. Ako man lugod. Nigdi 10 sana. million po sa sangaw. Sige. Di man pwede nigdi. Sige, si Manay ang pabunutan ta. Manay! Tanganing buinason an sa tuyang Maswerteng maswerteng manggagana, pili na manggagana, Manay. pili. Halukayon, hinalukay. Ano ang pagmati nanay na ika nagbubunot ngunyan para Ayan. sa mga winner ngunyan? Yun na, ito na. Hindi mo na Ninervyos pagkalukagod. ka? Tigka kago pa na pala. Kalukagod mo, nakuha na. Mga ka-aksyon, ayan. Alabaw ng pangaran partner. Ako na, alin na, alaba. Iyo mananggad. Kabangang kilometro. Ang pangaran may A. Taga sa Indo ini Ang partner. apelyido may B. Oo. Ano yung sa baba? Pangaran niya pa ini. Baad po yan? Baad yan ang pangaran niya sa Facebook? Oo, sige. Ang pangaran mga ka-aksyon, alawigon. May A, may B, may K, may K. Sige, hindi ka nang basa ako, mabilot ako. Ang manggagana tabi, aapunan ka, kansa mo yung stop kung paano mo maklaim. Ang sa imong price na 5,000 pesos. Pero ako Aapunan na siya mismo, ngunyan. apunan ko Aapunan, ngunyan. no? Stop baga ako, partner. Stop Sige! right now. Congratulations Ayan. kay... Congratulations kay Miss Aileen Bayonito Kerslin Kate. Ano ba ang Sa partner? Facebook na yun ang pangaran ng... Aileen Bayonito Kerslin Kate. Ako na mabasa kang number. Sige. Congratulations sa imo, Aileen Bayunito. Di ba? Ang number. Number, digdi ba gananay? Maski day ka sumimbag, pag inapod men pangaran mo, automatic gana ka. Uni na. Diba? Sige. 0975 75 297 297 70 70 93. 93. Okay. Globe. Hindi ako tabaka. May load ka? Higwa. Okay. Ay, pang premium nga ni kitang 5,000. Na Sige. kitang panload. Ayan. Nagre-ring. Nagre-ring. Ano ang pangaran, partner? Kirslyn Kate. Ayan, Aileen maray na Bayunito. pagkahapon. Hello po. Hello po. Si Aileen Bayunito po ini. Opo. Taga saing ka po? Taga sa Linggugon, Minalabak po. Minalaba ka Marina Sur. Taga sa Linggugon, Minalabag, Camarines Sur. May piga-asahan ka po na apod? O? May piga-asahan ka po na apod mo niyan? Sa ano po? Bombay po ako. Wala Mayo po man? Sa info, ano, sir? Mayo ka man na kontak na Bombay? Mayo po. Dahil ka man nag-order ng pagkakan. Daiman po. Daiman po. Pero bistado mo na. Saan ka nag-comment? Nag-intra? Sa ano po, Action Call Center. Ayan. Sa action ko palang partner. Okay, lala mo tabian boses me? Opo. Sisay po yan na boses kan babayeng nadadangog mo. Nalungaw na po akong pangaran. Pag-aro gayan, pwedeng ma-disqualify ini partner. Ining lalaki, nadadadangog mo. Iraki Diyos partner, nalingawan ka man. Patas lang kita Patas partner. kita. Oh. Taga dyan ka sa Minalabak, Camarines Sur. Hello, Aileen? Po. Taga Minalabak, Camarines Sur ka. Opo. Barangay? Sa Linggugon. Sa Linggugon. Aileen, pwede ka tabing kumuraunin makusugon? Yaon po ako didingon yan sa BMC. Nagkikipo po. Ay, sorry Nag-ano ka po? Nagkikay mo? Opo. Ay, Sisay sorry. may hilang, ika? Opo. Ay, opo. Uy, Aileen,
Tamang-tama. Talagang ang Para talaga ini sa para imo. talaga sa God imo. is good. God is really good all the time. Salamat. Aileen, day ka sa na mabigla, ha? Opo. May ibabarita kami sa imo. Seryoso ka partner. Aileen, ready ka na na madangog? 1. Ayun po, sir. Nanggana ka nin 5,000 pesos, 5,000, winner ka! Nabuhog na. Thank you so much po. Mga ka-action, yan, ano pangaran? Aileen. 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 Oh, Aileen, ika po ang winner mi for today sa samuyang episode. Ika po ang nanggana ning 5,000 pesos. Salamat po. Salamaton po. Ayan, talagang dakulang katabangan ini para sa imo Siya tabi mismo ang Aileen. nagpapa-chemo. Oo. Sa imo Opo. tabi gagamiton Hindi po Aileen ang sa 5,000 BNC po. pesos. Aileen, Po. sa imo po gagamiton ang pinangganahan mong 5,000 pesos. Tigdi panggastos mi po. Tigdi sa Bicol Medical Center sa kapo pagkolostomy pagpo po. Ayan. So congratulations hagad mi an karahayan kan sa And imong salud. makatabang lugod na maray ini sa imo. Ano ang Salamat mensahe mo, po, Aileen, Manay. sa ako Bicol Party List kay Congressman Saldico? Salamat po. Salamat na partner. Medyo sa masyadong nakakatayaon sa Salawag at Salawag Hospital. Hospital. Aileen, congratulations. May makontak sa iya, no? May makontak sa imo kung paano mo maklaim ang sa imong prize na 5,000 pesos. Prize. Salamat po. Ayan. Okay. Congratulations. Sige po. Bago kita magparang partner, pakipaliwanag mo, paano manggana nin tablet? Muna. Aram mo partner, maugma ako na ang nanggana ngunyan, ito talagang Nasa ospital. nangangaipon ng Oo. pinansyal na ayuda, Ayuda. na tabang. Hulog talaga ng langit si Congressman Saldico and ako Correct, Bicol correct Party List. partner. And pwede ta pa siyang matabangan in terms of medical aspect. So, May kunta-kunta makontak sa iya. partner. Okay. Saro-saro na partner. Paano manggana nin tablet mo na sa mga estudyante? Okay. Para sa mga estudyante, may smile muna ako partner. Medyo Sige. namundo ako na maugma ta ang winner ta talagang really in need. Una ko, mamundo ka Mamundo ta, ako ta may narumduman pigmamati. kang bisikleta. Dahil partner, na may pigmamati itong sa tuyang winner. Sige. So, para sa mga estudyante na nagmamawat manggana ning tablet, kasubago, truhon ko, kay puhan lang nindong mag-like at sa muyang official Facebook page, mag-comment, kung taano ta kinakaipuhan nindong manggana ning tablet, siring man, ibugtak ang pangaran kan eskwelahan, siring man, ang grade level as in contact number nindo para makontak mi kamo as easy. Mas madali para makontak ka mo. Kinakaipuhan man nindo mag-subscribe kan sa muyang official YouTube channel Action Cost Center. Yan, duman yan sa manggagana nin tablet, and ang tablet para lang po yan sa mga Estudyante, strictly Okay. for student. duman naman partner sa mga manggagana nin cash. Sisay Okay. ang kwalipikadong manggana nin cash. Sa mga mauot manggana nin cash, at all ages, wala po kaming pinipili, mapa-estudyante, trabador, lolo, lola, nanay, tatay, ano pa man ang estado nindo sa buhay, pwede po kamong manggana nin cash Paano prize. manggana nin cash? Kaipuhan man nindong mag-like at sa muyang official Facebook page, as in mag-comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana nin cash prize. At the same time, kinakaipuhan nindong mag-tag kan sa indong Facebook friends. The more, the better. Ibig sabihin, dakol ka mong tigtag, like for example, 10 FB friends, 10 man na chance entry para manggana sa satuyang raffle. Kaya ano pang hinahalat nito? Mag-comment na! And magtag na! Correct. Para magkaiguan ng chance ang sa manggana. episode mingunyan, pwede na kamong mag-comment. Ayun. Asin yan na naman mga tugang sarong makabuluhan, sarong maaksyon, panunin kaugmahan, panunin pagtabang, panunin sorpresa ang programang Tabang Ora mismo ngunya na Biyernes na pagkahapon. Asin dyan ang mga ka-aksyon, nagtatapusan sa tuyang programa. Magribaan kita sa Lunes, panibagong simana, panibagong pag-asa para sa tuyang mga kababayan. Kami ang sa indong nakairiba dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, Ken Bicolanja. Ako man tabi, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Salamat, Diyos Mamalos, God bless, Bicolanja! Maray na pagkahapon, asin mabuhay!